Kentong dulu nih. Ya Allah, ini lagu. Ingat gua lagi merantau di Kalimantan. Lagu enak juga, siapa yang nyanyi? Mulyati Mecan, kayak orang Cina. Sepatu talinya pakai copot lagi, ada-ada aja. Kita ada apa nggak ya di gubuk? Wah, ada jambu nih. Banget lagi. Ah, lumayan. Buset, cepet. Aduh. Hei. Kagak mah, tenang aja. Papa masih muda, cengkir, timbas juga. Aku gua cuma ngeliat doang. Ketahuan gua lu pasti lu petik. Good morning, Mat. Mon. Kalau gini hari mah bukannya good morning. Lah, apa? Afternoon. Afternoon. Lah udah sore begini. Maklum, Mat. Gua SMP juga kagak lulus. Ya pantas lu mah kagak lulus. Dah duduk dulu. Ya, ya. Ini apaan ini? Itu pusakanya si Patricia. Oh. Lu lagi ngapain? Iya, gue ini dengerin lagu. Oh, dengerin lagu. Lah ini enak banget. Hati-hati gue matiin aja berisik. Nah, lu mah kagak boleh gua senang pisan. Tuh, dengerin lagunya. Drumnya tuh. Ya ilah segala drum dulu lu urusin. Matiin-matiin aku yang kepala gua. Yah, lu kagak boleh gua senang pisan, In. Bener-bener dah, In. Matiin-matiin ah. Nah, langsip, langsip. Nih, gua matiin. Nah, kan begitu enak. Sepi. Ngobrol gak jadi konsen. Nah, iya. Apa sih lu? Bukan tadi ini. Jambu gua metik di situ. Kurang sepet. Oh, gua buang aja dah. Ya lu, lagian jambu pentil pakai dipetik. Ya gua kirain mah enak kalau gua lagi jalan sono, ah, gua lihat ada jambu, gua petik aja udah. Tadi gak kelapa kalau ketahuan sama gua lu petik. Iya, kalau lu nggak tahu mah gua petik juga daripada gua aus jalan. Ah, lu mah yang ada. Herli mana Herli? Si 737. Makanya, Mat. Di bengkel no. Di bengkel? Velgnya sampai angka 8, Mat, berpenyok. Lah emang ngapa lu? Ya gara-gara semalam gua. Ngapa semalam? Minum gue itu gua, ngeplay ini ngusruk gua. Minum. Iya. Usut. Iya, Mat. Pelayan lu kemana, Mat? Siapa? Itu si Betoy. Buset. Bukannya pelayan, Apa? karyawan. Oh, karyawan. Iya. Bukan. Gua minta pengen diseduhin kopi gitu. Lu mau ngopi? Iya. Emang kebiasaan lu kalau datang ke sini minta kopi mulu. Ya, kalau datang memang kudu ngopi, Mas. Kalau kagak ngopi pada melongar kepala gua. Ya udah lu bikin sendiri noh. Eh, lah kan lu jadi nyuruh gua. Ya ilah, cuman sekali-sekali emang apa sih sama komandan nyuruh-nyuruh. Eh, bukan begitu, jadi songong lu sama komandan. Terus emang Nyuruh bikin kopi. pengen ngopi mah nyeduh dewek. Lu kalau deket Pak Lurah mah jangan nyuruh-nyuruh gua, Mas. Emang apa? Lah, wibawa gua hilang lah. Wibawa angsip. Iya lah. Angsip wibawanya hilang. Eh, bukan begitu lah. Lu nurunin martabat gua itu. Udah gua kocekin tuh satu. Ah, Iya. Mat, tar lu, Mat. Apa sih lu? Bang. Ya. Mau ngopi? Ah, bosen lah ngopi. Bosen. Iya, ntar tuanya jelek, ribut. Oh, begitu ya? Ya. Adanya kopi. Jus ada jus. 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 Anu jus jambu klutuk. Mau. Ada jus jambu klutuk katanya. Ah, ya udah kopi aja dah kopi. Kopi. Ya orang mau ngopi mah bikinin. Ya udah ntar saya bikinin dulu ya. Oke, makasih. Iya. Ya. Juga pengen ngopi ternyata ngomong kayak dari tadi. Dahsyat. Bagi gua rokok, Pak. Rokok. Kalau kopi mah cuma rokok. Iya, gua lupa yang waktu rokok dari Bos Tino. Oh, yang ini tipe sama lu ya? Iya nih. Udah, ini si Bete apa lagunya? Ngapa emang? Lah kan rokok gua mah yumil. Kok rokok ginian, segala maglum dibeliin. Ya gua mana tahu. Ini orang kemana ini? Begitu. Begitu. Iya. Tur kemana? Au, ke Anyer apa ke cerita? Oh, gitu ya. Iya. Ini rokok gua buka ya? Lah buka, itu rokok lu. Iya, gua pengen ngerokok ini. Ya, lu telanjangin gua ngapa-ngapa. Iya, kagak enak banget gua lagi ngopi ini. Rokoknya mau Magnum. Makanya gua nyuruhnya Yumil dibeliin Magnum. Ya rokok mah isep, rokok apa gue enggak udah. Jadi lu patroli jalan dong. Makanya itu Harley gua di Sila itu bengkel. Iya Mat. Kemarin gua udah ketemu Pak Lurah. Terus gimana ceritanya? Ya, gua baik-baikin gitu. Gua baik-baikin. Gua mah kan tahu. Iya. Dia di depan rokoknya di Samsu, gua kasih aja 3 bungkus. Gua baik-baik. Rayu. Iya, gua rayu, gua baik-baikin. Tapi kata dia, iya ntar gampang, kayak begitu. Jadi lu rayu tuh? Iya, gua rayu aja. Dia kan punya suara bagus, Mat. Dia kan hobi dangdut orangnya. Iya. Gua bilang aja, Bapak lagu suaranya mantep, Pak. Gua pengen di alam aja gitu. Lu bisa aja im ngerayu. Ya, aku bagaimana aja, yang penting gua mau dibeliin motor begitu maksudnya. Kan lu juga ngajarin kemarin katanya ngerayu-ngerayu. Ya begitu, bener kan ajaran gua? Bener juga, iya. Terus dia respon apa itu? Ya, dia bilang, tenang, ntar Bapak pikirin. Katanya begitu. Lah kan gua lama kemarin ngerayu-ngerayu dia, sampai jam 11 malam. Sampai. Murah. Ya, halo Pak. Apa Pak? Tentang ngobrol sama Oh, iya Pak. Jadi begini Pak, dikarenakan saya malam patroli, saya nggak tahu ada lubang Pak. Lah sepeda saya sampai ringsek Pak. Peleknya sampai kayak nomor 8 ono Pak. Iya. Oh, beneran Pak nih sekarang ke sono? Iya Pak, iya, siap. Ya udah, saya segera ke sana Pak. Iya. Asik. Apa? Rumahnya jadi lu dibeliin motor. Jadi, NMAX. Biarin kayak perahu, udah Mat. Ntar kalau ada dangdut gua minjem ya. Yah, Lah jangan, Mas, kalau ketahuan Pak Lurah gua kagak enak, Mas, kalau lu yang bawa-bawa. Iya. Lah gua ntar kena pecat itu pelatih patroli. Oh, bener. Yaudah, Bener, bro. sekarang gua buru-buru, gua pengen anu ini. Iya, udah seruput tuh kopi tuh. Habisin. Tadi gulung ngaler. Udah biarin ah. Gua buru-buru no. Ya udahlah, buru-buru dah daripada Iya. tadi ada yang nganu. Lah, mumpung dia nyuruh ke sono lah. Nggak beres dah begitu mah. Yaudah, gua mau ke sono dulu. Ya. Eh, ini rokok lu, tinggalan nih. Iya. Ntar gua kemari lagi. Ya udah, ntar gua tungguin di sini. Iya. Ya. Ngomongin punya si Petri. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Mat, weh. Ya, iya, gua mau Satu, Mas. Dapat motor jadi kacau gimana sih? Aduh, Mas. Gua kejar nabrak motor. Kejar nabrak. Iya, kacanya pecah tuh. Kaca yang mana? Nah, itu yang depan. Lah iya ini. Ya, em. Motor belum seharian udah hancur begini lampunya. Ih, bukan begitu, Mas. Gua ngindarin nenek-nenek, ada tikungan jeblok warung gua, habis gua kula ciki, Mat. Lu sama Ciki. Iya. Lu kagak diomelin. Buset, habis, Mat, gua dimaki-maki, gua bilang maaf, maaf. Gua kata Ganti gitu lu. aja. Iya, ya, gua kabur aja dah kemari dah. Ya, kapan katanya enek. Ya makanya pas gua nyampe sono lah, ini motor udah disiapin sama Pak Lurah. Lah ini dikasihnya enek, makanya gua bingung. Tapi biarin dah. Daripada gua ngenjut. Lah iya lu terimain. Iya. Begini-begini juga. Udah biarin ini juga. Iya. Ini juga lumayan daripada gua ngenjut kan naik sepeda. Bener. Kagak capek lu. Tapi menurut lu, gua pantas nggak pakai ini? Wih, bukan main. Gagah ya? Gagah pisan lo. Iya. Mantap dah lo. Itu ngomong-ngomong jaket siapa itu? Wah, Boleh tuh gua pakai tuh. Lu mah. Lah buat gua nonton dangdut gitu lah lumayan kan ini boleh gua ambil ya? Lah bujat, lah jangan jaket lu pakai aja. Besok gua anterin lagi. Iya gua pinjem dah. Kemana aja kacamata gua dikejar hancur. Ini bagus ini. Kagak boleh ngeliat barang ini sedikit. Pantesan gua ini mah pakai sama lu mah. Ya bodo amat dah, gimana kata lu aja dah. Ini bagus ini. Coba aja lu pakai sambil naik motor. Tuh. Dong berangan nggak? Enggak lah, pas semua. Tuh. Wah, setelah bergagah lagi lo kayak itu. Coba Iya. lu di motor. Tuh. Nah, lebih keren lagi lo. Iya kan? Keren lo. Keren dah lo. Mantep ya? Mantep dah lo. Jadi ini mah ngayau malam minggu. Nah, lu ketahuan Pak Lurah bisa dipecat lo. Ya, ayo gua pora-pora, Mat. Kan gua tugas dulu, ntar habis tugas baru gua nonton dangdut begitu. Jadi tahu caranya. Nah, alhamdulillah Mas, biar gua kena NMAX juga. Nah, iya. Dan dapat mentarik dari lurah. Ya iya, terimain aja. Ini kopi gua yang tadi nih. Iya, itu kopi itu yang tadi. Dan lu bikin aja lagi. Wah, udah ini aja cukup lah. Mas, ntar dulu, Mas. Apa lu? Gua mau nelfon nyonya gua dulu. Nyonya? Iya. Nyonya mana? Ya bini, Mas, bini. Iya, ilah cuman bini aja bilangnya nyonya. Ya, halo. Mama. Buset, Mama. Kita dapat kabar gembira nih. Ciah, ilah gayanya. Kita dapat motor dari Pak Lurah. Hah? Iya. Wah, pokoknya tenang dah. Itu mah ntar kalau ke pasar Papa anterin. Ya, lagu lu, Im, Papa. Kita nggak naik angkot lagi. Hah, ilah. Iya. Apa? Minta mobil? Jangan, mah. Lah malu kita sama Pak Lurah, mah. Dikasih motor minta mobil. Lah iya emang kita saudaranya main minta mobil aja. Ya udah, kalau punya rezeki ntar kita beli aja. Ntar minggu depan kita ke dealer dah. Sih. Ya kita foto-foto aja gitu di dealer. Buset kali gua mau beli. Nah, iya kita lihat-lihat aja dulu. Ntar kalau ada rezekinya baru beli. Ya, makanya foto aja dulu. Ya udah, begitu aja ya. Mau naikin foto. Bapak lagi di gubuknya si Teor nih. Ya udah nanti bapak pulang dah. Gayanya papa. Ya udah begitu aja ya. Bye bye. Iya. Lagu lu. Em. Aduh, Apa lu kata? Mama, Lu papa. papa gayanya. Eh iya, Ngapa? malam minggu ada dangdut. Di mana? RO Di mana? Lazim deket kelurahan tuh. Boleh tuh. Nah iya tapi lu kena beliin bensin lo. Ya, lu cuma bensin seliter mah gampang dah. Jual pisang standar lah kagak habis bensin sama rokok. Lah iya perusahaan lu kan luas tuh. Iya, Lo kan lu tenang. kagak kuat beli-beli bensin mah. Tenang aja lu mah. Ya, pokoknya gue Tenang aja jemput lu. dah. Iya. Sip dah. Oke.